Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Epril 2019-or, onorár hodún etim fuainne onoráre ki sual goittó sassó, hoto cúndor cúndor fuain, kessú tó maa baf sára, kessú tó bái boin sára, itará ki cúndor gorí fonná forer, itarár fúañti hon hon bái wa cámil tákiba, itarár fúañti zebá wa cámil táke dé tákile hítarallá Allah bicí bicí kúci óibo. Acá gorí dé aññí yó itarár fúañti, e etim fuainninor fúañti así. Hár uggwá Ruáingga zeçé asó, tuáñra yó bekkín e etim fuainninor fúañti tákiba buli aññí acá ummid gorí. Tóile fún. Wada ze onorá mosóit tán só ze, mosóit óilde yián ziya, onorá dekó tó ze, mosóit yián ziya. Te eçé hás gorí mottob ekkán zobulot óiye ze, ziyán niki mottob asé ze, mottob óiye de, háli zaga boská dekó de ziya, boská dekó de yián ziya. Te kessú bái inde modot goijjé, tura mura ei thudún dahá zar diye iín loi ziya, e ciya bái dekó de iín loi ziya. Te yiánolla buli zettór mazé mosóittán adá báñdar mazé te endilla mazé bicí duk hostor mazé táki giyé, yiánolla buli 40 lak Ruáingga asó de báinde. Ya Rabbal Alamin, ya Arhamar Rahimin, ya Khudabandu Kuddus, ya Maula Karim, ya Allah, añárar hata kusur maf forma, ya Allah. Ya Allah, socca mon tawfik ata forma, ya Allah. Zahir amal batin amal islah forma, ya Allah. Kuddus, ya hás gorí, ya Allah, zedún 40 lak Ruáingga ba musolman ókkol asé, tarár Allah, tará zedún guná hata goijjé, beggún maf gorí de Allah. Ya sogira, cirik, bedat guná maf gorí de Allah. Ei mosóitolla buli zedún maincé saájjo modot goríbo, Allah goríbolla intezam goríbo, Allah tará háyatot, sehétot, amolot, fahámot, rizikot bicí bicí borkot de Allah. Tará Allah afot balattú mahfuz forma, ya Allah. Taráre asmani gozob, zobini gozobottú mahfuz forma, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, hás gorí Allah, tará zedún maincé Allah añáráre modot, mosóitolla buli modot goríbo, tará Allah foti zendilla mazé háyat borkot gorí de, ya Allah. Hamanir mazé borkot ata gorí de Allah. Alamin, hususan hás gorí Allah, taráre Allah dayalistir mazé tuli Allah, háji ókkolor fúañti Allah, Allah, kuhure hásil gorí de Allah. Kuddus Allah, siddikin, salihin ókkol Allah, wala nobi ókkol tobka mazé tará nize Allah, Allah hásil gorí de Allah. Alamin, añára magi zani, honi zani maga de, husara, dur hasara, dur hasara Allah, tui hudati Allah, tará ar gaibi házana, tui hóde gaibi házana, tarár moksódore fura gorí de Allah. Tarár Allah, ki nam óile, ki nam ó Allah, kutáttun, Allah, gari accident ottún tarár basai diyé Allah. Hamanir mazé bicí bicí borkot de Allah. Tarár háyat doroza gorí de Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Há, mosóit ziya, yián ziya, mosóit ziya, onorá ar moto cúndor gorí dehá ziya, beggún fuain ziya, onorá só ziya. Mosóit, yiánor mazé ziya, iín, onorá ekkán mani ki odda nai hoilé ze, eçé bensit odda nai de ziya fuain de, se kitab foribolla, mani ki, siyar foribolla, Kuran Córif foribolla ze buijjó no ze. Onorá yián saiyó fottí ek ek bái ende contact number call gorí bóli acá gorí ze, contact number óilde 01861459836. Contact number ibár mazé call gorí. Allar uggwá mosóitor mazé sódka háirat goríbo bóli añára dilor mazé ki gorí ze ummid gorí, onorá hás gorí contact yián faiyó ze onorá call gorí bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.